Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi six family ni 23 voters Congress bodolni bana romkha. A salo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Congress bodolni adongrok. A salo Krishnatali mondolni khopjak dal bidal amchaini six family ni 23 voters BJP tei Tipra Motha bodolni bana yakarwi Congress bodolni bana romkha. A salo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Provincial Congress Secretary Satyaban Das, District Congress General Secretary Somiron Das, Vice President Rintulal Deb, Local Congress ni ojamarokno khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno manjakha Maniklal Chaudhary, Sumen Debnath, Gopal Debnath akosong. Soi poribar oibo, total voter 23, 24 something. আর আমরা এখানে তিপ্রা মথা আর বিজেপি থেকে আমরা কংগ্রেস দলে যোগদান দিই। আমি তিপ্রা মথার ডিস্ট্রিক্ট কমিটির মেম্বার আছিলাম, ঊনকোটির। ঊনকোটির। কংগ্রেস দা জিন্দাবাদ। কংগ্রেস দা জিন্দাবাদ। নবাগতরে জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আশিস, নবাগতদের জানাই, তোমায় জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আজকের নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। Bureau Report, Chini Khorang.